Mayapayaldo po ning Ginoo. Ini po in panibayong dake ning kay katamong tilamsik at lipato king parokya ng ima. To Jesus through Mary, nga nang sinabing St. Louis de Montfort OP, King kapamilatan na ning indong virhen at ning kayang kalinis-linisang puso, milalapit tamo king sagradong puso na ning kayang anak, ing ginutamong Hesu Kristo. Ing kalinis-linisan ng puso ning nuan ay hindu, makatuglong yaking puso ning kayang anak. Ing plano ning kay katamong pamangabos, may gumpisayang matupad inyang ing divino verbo, tinipaya iba't banwa at migkatawang tao king sepupunan na ng Maria. Manibat king kaurasan na iti, kilub ning siyam abulan, ing daya ng Kristo, iya mo naman ing daya ning indong Virhen Maria, amanibat king kayang kalinis-linisang puso. Ing puso ng Kristo, pipintigyang kasanmetong ning puso ng Maria. Ing puso ng sakdalinis Maria, may banggit yang makatadwaking Biblia. Ing mumuna, king ebanghelyo ng San Lucas, nung nukagin kibat ng mibait Jesus, ing Maria iningatan na iting anggang bage, at pibule-bulayan na king kayang puso. Ing kaduang pangabanggit, ning puso ning nuanayndu, abasa taya king ebanghelyo ng San Lucas, inyang ikde ilang adwang San Jose, ing Ginong Jesus king templo, kay bat nang mawala kilugning at aldo. Ingindong Virhen ingatan na king kayang puso iting anggang may sabi. Dening adwang okasyon nung nukaren niya may banggit ing puso ning indong Virhen, papakit ne ing kapilubluban ning indu. Nung nukaren pibule-bulayan na lang miyamasamas ding misteryong makapadugot king kayang anak. Karing imahen na ning Immaculada Corazon de Maria, akakit talang atin niyang espadang makatarak king kayang puso. Ini pauling ing propesiya sinabi ng Simeon king indong Virhen, na king sarili mong kaladwa, taglusya naman ing metong asundang, king bang mi pakilala ing kaisipan, ding dakal a puso. Iti metong niyang ulang makapatungkol king sakit at kalungkutang danasan na ning indu, paulinan ning pamaylasa na ning kayang anak. Inyang ingginong Jesus, pepakit yakang Sister Lucia, metong karing visioneros ning Fatima, sinabi ng kaboryan ng Santa Iglesia mitatagyang debosyon king kalinis-linisang puso ning kayang indu. Kaya bena ning debosyon king kayang sagradong puso. Anya naman ing kafiestan na ning Immaculada Corazon de Maria, pagmasosyan niya banwa-banwa balang Sabado, kinabukasan ning kafiestan ning Sagrado Corazon de Jesus. Inyang ing indong Virhen, pepakit yakang Sister Lucia, sinabi ng inkayang puso makapadurot yang suksok at depat daring alang utang alubataw balang penandit na darapat lang kalapastanganan at kalang marinayan kayo. May nga kuyang king antabayanan na laking oras ning karelang kamatayan at dinan na lang kalam a kailangan daw banlang miligtas. Ding nino man na karing mumunang Sabado ding 5 mitutuking bulan, magkumpisal la, tanggap komunyon, at mga di karing 15 misteryo ning Santo Rosario. Nakabang pigugunaman do rening misteryo, abayanan de ingindong Virhen king kekaba ning 15 minuto, ay ing karelang angad, ing makapanyawat kapatawaran king nuan na indu. Iti ing sangkan nung bakit ing debosyon king Immaculada Corazon de Maria, magganap ya balang mumunong Sabado daring balang bulan. Dakala salamat po king pamakiramdam, pasibayo po iniingke katamong tilamsik at lipato king parokya ng ima. Panalangin ning bansa para king kalinawan isip, pamagbalik loob at pamagbayo. Siglaw ta po. Malugod ay pa, Diyos ning katutuan at hustisya, tinubod mi ing bugtong mong anak Yesu Kristo, aking kapamilataning kayang pamaylasa, kamatayan at pamanyubling mebye,
Ipepahayag na ingkayang pakalulu, at sinot na kami keko at king yato. Lalapit kami keko, magdulap pangaulo, katuliran at pamagbayo, king kaya kaming labwad. Ing bansami, makatalakadya king meto nga masakit pikurus dalan. Akakit mi ing mipinpining katutuan, mayayantala ing hustisyo at ing pamisagsagan, painane ing pusot kaladwa, ning kaya kaming lipunan. Ipanalangin mi Loret ang mipagkatiwalan mamuntukan, awsan mo lang mibalik king banal ay obligasyon, ning karelang pamanungkulan. Sumuyo lasan ng mitmong katapatan, katuliran at pamagmalasakit. Pagkalaman mo lang kabiasnan magobra, kambening masusing pamanintindi, sikanan ban makapagpursigi king dangalan at kapakumbaban, ban maninton pamanablas, nune katuliran, alipan sariling ambisyon, nune ing kakayap ding sabla. Patawaran mo kami, king pamipikit mi karing matami, king nanong mangusto at matulid, king pamananggap mi karing kasangkanan, king lugal na ning kapakibatan karing dapat mi, at king pepaborehan mi ing pangawalan ning kapanayan, at pamisan metong, paina king kaya kaming kapanayan, para karing kaya kaming memalen. Akwan mi ing dakalabeses menahimik kami, arapaning eustong kararaptanan, uling pinili mi ing mayan, at alang kasakit-sakit kaya kami, kaya sa aking konsensya mi, ing takot kaya sa aking katapangan, ing kayalan malasakit kaya sa aking responsibilidad. O banal na Espiritu, ibayo mo loring puso mi, at aslagan mo loring kaisipan mi, dala mo kami iba't king kayalan pakyalam, papunta king pamagmalasakit, iba't king katahimikan, papunta king mitmong katapatan at dapat, iba't king pamisagsagan, papunta king pamisan metong, at iba't king kasiranlub, papunta king kapanayan. Ituro mo kaming talakad magluwalo, para king katutuan, mitmong kalinawan, pagpursigyan ing hustisya, kambening pakalulu, at maging kasangkapan ning kapayapan at pamikasundo. Ipaslag me ing kaya kang sala, king kaya kaming bansa, pakayapan mo ing mga sira, ulwan mo ing mga sugat, at italakad me ing meto nga balayan, ay maglibe king katutuan, para mo king kasngawan, at misusuko king kayapan, pauli ning takot. Manano na sana iti maging banal ning panahon, ning pamagbalik loob at kapanisyan at kapaglarinan at pamagbayo para king kaya katamong bansa, ban kanito maging tunay kaming bansang mabibye king kasalpantayanan, kapanayan at lugod, lalam ning pamaningat mo ang tingib pami. Iti adwan mi king kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, mabibiyema ampon mag-ari kambe mo, king kameto nga ning banal na Espiritu, Diyos manggaman king alangangga. Amen. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz at San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Miguel Arcangel, ipanalangin mo kami. Mitipon tamo kaniting ikalabing metong ng Domingo ning karaniwan na panahon. Dakala ring atyu king kekatang lipunan at komunidad ding kailangan maulo. Itamo man, kailangan tang kumayap kapamilataning pamamatawad, mekad antimurin king kapanandaman, sakit at kasakitan. Jesus di natangyo, ban pakayapan ding sugat tamong pasari ning kasalanan at tutuburan ng lumual ding kayang alagad king milabas at ngening kasalukuyan. Ban pakayapan ning meto yatong maralas makasakit, dapat makanyan man alang kupas malupit at alang lunos. Aduan taking Ginoo ing apayabot tamo karingaliwa,
ing pakalulong papakit na kay katamo. Ing pong manimuna king kay katamo kapag masusyan, Ireverendo Padre Jason B. Miranda. Isane taya po dalita pakipat. Ita muing balayana, ding tupa na ning kayang kawan. Tutukita po kipa magsane.
Kaluguran kong kapatad, makatipon tamo po ngeni, king lagyuning iba, amponing anak, amponing banal ay Espiritu. Amen. Ing grasya ning ginutamong Yeso Kristo, ing lugod na ning Dios iba, at ing pamakiyagom ning banal ay Espiritu mantabe ke kayungan. At keko, timuan. Kaluguran kong kapatad, kaniting banalamisa, iadjatala at sadyatala rin kaya katamong sarili, ganakantala, pagkalungkutan at aminan din kaya katamong pamikasala. Ginong Yesus, ikang dinatangban pakayapan mula ring palpikasalang sisisi, Ginoo pakalulo. Nung pakalulo. Kristo, manakit kang kayapan karing tawong misasakab king biye. Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ginong Yesus, ikaing mamawos ke kami king panibayong biye. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ing Diyos sa lubos mayupaya pakaluluwa na katamo at king pangapatawad na ring kasalanan tamo. Iuli na katamong sana king biye alanganga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Itamongan po. Manalangin tamo. O Diyos sa ibami, ikaing sikanandaring sablang manalig keka, malugod mong pakiramdaman ning panalangin mi, paulining kay na nakatutubo ning pangataw mi, ala kaming arapat nung alaka. Saupan mo kami king grasya mo, banato paran milaring kautusan mo, at pamatulanda ka king kapagnasan ampon dapat mi. Itiadwan mi keka o Diyos, king kapamilatan ng Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyempon magari kambe mo king kameto nganing banal Espiritu, manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning Exodo. Miras laring Israelita kin disyerto ning Sinai, at megkampula king lele ning bundok ning Sinai. Minukyat siya king bundok king Moises, ban makikit kin Diyos. Minaw siya kaya yung Ginu, iba't king bundok, at sinabi na kaya,
Ikityo nung nano ing depat ko karin tao Ehipto, at nung makanano ra kayong dela keti, antimo nung makanano lang daralaning agila, karim bagyos na, ring malutob na, at inuli ra kayo keti kanako. Ngeni nung makiramdam kayo kanako keti, at tupad king kanakong kasunduan, ikayo rin maging sarili kong balen. Kanako yay mabilo gayato, dapat ikayo mong bukod ng taong pinili ko. Ing balen, amitagulaling mong bukod kanako, at sumuyo kanako bilang pari. Amano ning Ginoo. Salamat King Diyos. Itamo imbalayana, dinto pa naning keyang kawan. Itamuing balayana, ing tupananin kayang kawan. Itamuing balayana, ing tupananin kayang kawan. Dalitanan me ing Ginoo, o metu yatu. Kingkit mo tula sambanye. Lumapit ko kaya, kambering masayang dalit. Itamuing balayana, ing tupananin kayang kawan. Kilalanan niyo king ing Ginoo, ya ing Dios. Ya ing linalang kay katamo, at bandi na katamo. Itamo imbalayana, at tupang papastulana. Itamuing balayana, ing tupananin kayang kawan. Ing Ginoo mayapya, alang kayangganan ing lugod na, at tapat siya kapilan paman. Itamuing balayana, ing tupananin kayang kawan. Itamuing balayana, ing tupananin kayang kawan. Tamamasang ibat, King Sulat ng San Pablo, Karing Tao, Roma. Kanitang kasalukuyan tamong alang akarapat, King panahon at ilduna ning Diyos. Meteya i Kristo para karing taong makasalanan. Emayan, King ninuman, ing pay mateya alang-alang, King meto nga taong makatuliran. Mekad, para king meto nga taong mayap, ating bisang pay subo, agyang king kamatayan. Dapot meteya i Kristo, para kay katamo, kanitang makasalanan tamo pa. At iti patunayana, king kaluguran na katamo ning Diyos. Antinaningeni, malapit ta na king Diyos, king kapamilatan ning kamatayan ng Kristo. Kasi, lalo tamong asisiguro, king ya iligtas na katamo, king kasbuna ning Diyos. Kanitang milabas, meging kasalang nakatamo ning Diyos. Dapot, milapit tamo kaya, king kapamilatan ning kamatayana, ning kayang anak. Ngening metanggap tana, king Diyos, lalo tamong ayasahan, ing miligtas tamo,
king kapamilatan ning biyenang Kristo. Aliwa mo yan, magsayata mo king Diyos, king kapamilatan ning ginutamong Eso Kristo, uling kapamilatana, meging kakalugura, nakatamo ning Diyos. Amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Ing bini, iyay nga mano ning Diyos. Ing sasalbag, iyay Kristo. Ninumang manakit kayo, mikabiyayang alangangga. Ginoo mantabi ake kayo, amamasang iba't king maya pabalita, agpangkang San Mateo. Ligaya keko, o Ginoo. Panakit ng Yesus karing dakalataw ke lunusa nala, uling balisala at sure-sure, antila mo waring tupang alang pastol. Inya nga na karing kayang alagad, maraguling palutan dapot di taklamo ring talapagobra. Huli nitay panalangin yu king mikibandi king palutan ing mipabalyang talapagobra para tumipon king kayang pupul. Jesus sinawos nung mitipon king arapan na ring kayang labing adwang alagad. At dinina nung upayang makapanabi karing maro kay Espiritu at pakayap karing sablang sakit ampon kapanamdaman. Ding lagyo daring labing adwang apostol ilapin deni. Muna Simon amayaus Pedro, ampon ding kapatad na Andres, Santiago anak ng Zebedeo at Juan ding kayang kapatad, Felipe at Bartolome, Tomas at Mateo ing talapan ning Ilbuwis, Santiago anak ng Alfeo, ampon ni Tadeo, Simon ing Zelote, ampon ni Judas Iscariote, ing migtaksil bandang tawli kang Jesus. Tinubod ng lumual Jesus deting labing adwa kang bening panabilin, kayo lulubking teritoryo daring hentil, ni kayo lulubking isano pamang balen ning Samaria, bagkus munta kayo karing melili ng tupa ning balen ng Israel. At king pamaglakad yu, ipabalo yu king kayaryanan ning banwa malapit ng miral, pakayapan yu ring masakit, pasublyan yung miering mete, ulwan yu ring leproswan, panabi yu laring demonyo, alang bayad yung tinggap, alang bayad yu namang ipagkalub. Kaluguran kong kapatading mayap ng balita ding Ginoo. Kapuriad keko, o Kristo. Pasibayo po, mitipon tamo kaniting Domingo nga iti, ban pasalamat at pasalamat tamong ngeni kingapong Ginoo, karingegan-agan ang grasyang pagkalam na kekatamo. Pasalamat tamo po king Diyos, karingegan-agan ang pamanantabe na kingaldoldo tamong pamibiyebye. At mibalik ta na po ngeni king karaniwan na panahon, kay bat na po ring dakala piyesta, kay bat na po ning pamanyubling mebye. Inyapin po kaniting ordinaryong panahon o karaniwang panahon, damdaman tayong Ginoong Yesus, nung makanano na lang inawos, ding kayang alagad. Nung makanano na lang pinili, ding kayang alagad. Patse po ating tawong ebiyasang mamili, malan,
gamit, kay ba't pakit neke ka, ing sabihan mo, sura na, alakan taste nga mo ne, alakan taste. Itang metong kupundara patse mo muli po iba't abroad, pagdalano pong lipstick din kayang bayo, pota pong matsura ya po shade, ing lipstick. Kasi po ngeni rin babae ne, dinenandanen dinenang kule. Metong yang kule, mihaliwaya palagyo, sasakiting biye. Dati po niyang anako po tang maglipstick la po ring matwa, patya sinabi dang maluto, maluto. Pero ngeni po yung maluto, ne pong karakal luto, ne pa? Ne pong karakal shade. Inyapin po tang magdalaing lipstick, deburing shade na, ate, makanya na ka manalakan taste. Potang alayan tasting metong nga tao, burinang sabyan, abiyasang mamili. Ulitan ko po ita, potang alayang taste, ing metong nga tao, abiyasang mamili. Inyapin po ating pamilya, potang pakilala ni ruguning anak, im boyfriend na, mamanikan niya. Neng kaya daneman bastusan ne po. Kanita lalo na kanita, uso po yung pamanmanikan. Bayo ke po sundo. Ika yung lalaki, potang mamanikan kayo, potang maglolo kayo, manik ko kembale. Balo mong balong kaluguran na kaning maglolo mo, potang agyo na lang arapan dimpengari mo. Eya kabud tradisyon ito, at inyang buring sabyan, nung makananuming agyong talakaran, ing paglolon mo. Kanita po, patse mamanikan, nakakit ko po ito, niyang anako po. Neng kayo rugo, naman po ketang magsisti, atin po talagang potang mamanikan niya, deburi rempengari, ne pa? Ita pong bapa ko kanita, dela ne po yung babae kembale, pakilala ne po king pengari na. Kaya rida pong mengan minuli yung babae, sinabi na po nga po ko, na ka man mamili o talakan taste. Kabiyasang mamili kanu po tangalakan taste. Kaluguran kong kapatad, king ebanghelyo, ing Ginoo memili ang alagad. Memili. At oreni po ring pinili na, ing Biblia sinabi no palagyo. At lawentala po rin pinili na ning Ginoo. Umpisan tayo po kang Simon Pedro. Aba, yung Simon Pedro ngayon ni kapali na buntok. Pinili na laning Ginoo, ban isundo ing pamagligtas na, isundo ing misyon na. Pero lawin may pinili ni Simon Pedro. Anyang ingapong Ginoo, merak dekap de, ring mata sa pari, pena sakit de, ikit de Pedro. Kitnan de, kilala may ne. At lumbesis, lingad ne, pigtak sila ne. Nabalo ni nga pong ginuita, balo na ito. Gawin tayo po Santiago 1:1, deng anak ng Zebedeo. Deni po nga duwang mi kapatadareni, peki sabihan de pay mara, ban kanita panegawa na laking Ginoo. Nung agagana kaya ping ebanghelyo, imanang Santiago 1:1, mintaya kang Jesus. Nano sinabi na, Ginoo, 12 ring alagad mo, ring adwa ko nga nakatsulaken. Potang munta na kaking kayarian mo, ing metong kenyang kaili, ing metong kenyang wanan. Kamuada ring apulong alagad. Ambisyon. Dawin tayo po'y Tomas. Ginoo ko'y Tomas, sinabi na kayang ikit miyeng Ginoo, sinubliyang mebye. Nasabi ng Tomas, hanggang kaya tatagkil, kumaniwala. Kaya tatagkil, sugat na king katalindiking ana, kumaniwala. Lawin mo San Mateo. San Mateo talapan yung iliyang buwis. Namburi na sabyan nita. Reremit na la karing Romano, karing sinakop karela. Inyaaw sandalan taksil. At king katatawlian na nining ebanghelyo na sinabi na, Judas Iscariote, ing magtaksil kaya. Sabi ta siguro, wala yan taste Lord. Nabaloy ta. Nabalong dening pinili na palpakla.
Balo na. Pero nga pong Ginoo, inyang pinili na laring alagad, eya mo makalawe ketang kamalianda. Nune makalawe yan naman nga pong Ginoo, king kaya pa na ning karelang puso. Inga pong Ginoo, potang lalawen na katamo, sisimba tamo keti, eta naman karapat dapat. Itamo nga in one way or another, pigtak silang tayo nga pong Ginoo. Pero at parati nakatamong awsan mitipon, marap king kayang altar agyang etamo karapat dapat, uling agyang kakit na ning Diyos sing kamalian tamo, kakit na ing kayapan tamo. Di nga lagad, atin lang matsurang milabas, pero atin lang masanting apain tungol. Ulitan ko po ita. Di nga lagad, atin lang matsurang palpak amilabas. Pero ikit na ning Ginoo, atin lang masanting apain tungulan. The disciples have mistakes in the past, but they have a future. Nga kaluguran kong kapatad, eta mo papaboren na ingkapalpakan tamo king milabas, diktane ingkekatamong pahintungol. Alimbawa, anyang minsan po ating linapit ka na ako. May gitne pong 25 years old ne po siguro, magobra ne. Nasabi na ka na ako, among, kasakit ko po lubanggang ene. Miserabli ya po yung biye ko. Bakit nga ko? Kasi po niya nga na kaming malati, imako, miglalaki ya. Itatang ko, mimbabae ya. Sinira de po yung pamilyami. Hanggang ngini po dadalan ko po ita. Inya miserabli po ing biye ko. Beki batangke po. Sorry nga ko, ko bahalo ng milyari kem pamilyayo. Pero nung miserabli ka biyengeni, choice mo ita. Choice mo ita. Bakit? Abura mo pa yung gewa ng mamo? Abura mo pa yung gewa ng tatang mo? O bakit papaboren mo itang nilabas mo? Ko naman sasabihan na masanting ito. O papaboren mo yung nilabas mo na iguta na kapababa, bahan kanita sumulong ka. Uling ating ko pong kaluguran, lalaki may kapakisawa adwaya anak. Makantaya namang kwento. Ima na miglalaki itatang naming babae Anyang kakwento kaya nasabi na kako, ikit ko nga po mo. Pero kabang lalawen ko yung sitwasyon na niyang anako, sinabi ko king sarili ko, potang mikapamilya ko, gawan iti kim pamilya ko. Na maburay ito. Pero mo papaburen, na potang misakab ka, nakatatalakad. Na potang misakab ka, nakamanyag tawad. Dimpengari po kaya tibalo ko po, kayo perpektong pengari. Pero tandaan niyo po, nung migkamali ka kim pamilya mo, talakad ka. Mo papaboren na ingke kang milabas sa kapalpakan, yang maging sangkan ban kanita sumulong im pamilya mo. Balayo galang dingalaga dela makanyan. Agyang nanong gawan tamo, ingkataksilan daring alagad, na maburak ing libro ngay ni. Ta na abayo ito. Ta ni aye ditim Bible. Inyapin bandan taw lilawen yung reputasyon ng Judas Iscariote. Ing magtaksil bandan tauli, maburaya pa ine? Aline. Ing kamalian mo kayong pamilya mo, ing kamalian mo kayong sarili mo, mabura pa yan, ali. Pero, pwede ka pang talakad. Pwede ka pang magbayo. Agyang emo ne abayo yung kwento mo king milabas, maliyari ming isulat
ing mayap mong kwento king paintungol. Mo papaboren na ing nilabas mo, igutan na kapababa. Aga nakako po, atinta mo pong parokya kay ni King Archdiocese na islala po. Timpong pari ka rin. Yang seminarista ko po, ating ko po nga kayabing meto nga pari. Naburi ng baywaning mindset da. Kasi po, ketang lugar ay ita, pota pong magmisa ka king meto nga isla, kaya rin mong migmisa ka rin, ba na pagmisa mo laretang kabilang chapel, ketang kabilang isla, magbiyahe ka pa mong 30 to 45 minutes, makabangka. Inyapin po potang at ka makatok ng kaking isla nga ita, potang maglakad ka, after 5 minutes, danumne. Nepa, maislay eh. Yan na masakit po atang manako ka rin, nepa, kaya ka mamakapulay eh. Kasi danumning kayarapan mo. Nano pong milyari. Dakal po karela, ing panlalawe daking biyema kanini. Mi bait kong kalulu, mate kong kalulu. Keni kumibait, keni ko kumabye, keni kumate. Naning obrada, ning kay po makipanimala ang plaisdan. Ban kanita tinyang pamanganim pamilyada, makipamulot lang likawok, paro, ema, opo tangalane naman implies dan, hala na naman. Ini pong pari nga ini, anyang may assign niya po ketang parokya nga ita. May nalakad niya pong scholarship program. Mapilan po karing altar servers na, pepag-aral na. Ating panabilin na potang mayari kayo, makokoketi. Ating niya po nga encouragement anya pong mayari ya pong college, ay Ginoo, bababay ya po ka rin pamilya na makabangkaya. No ka rin niya po ngeni, may kapag-abroad ya po. At inyang may katipon niya, iya pe patalakad bale ka rin. Kingwa na la rin pamilyana. Ketang nilabas ng istorya, sabi na, atin pa palang mas masanting abye. Ko po sasabihan marokla pun tao den tao ka rin. Pero ning kaye po tang babakut-kut tamoing kaya katamo sarili king nilabas. Itangang gana ko mong makanine, itangin ako magbayo, makanini na ko mo. Buri na sabihan, you do not actualize what God wants you to become. Kaluguran kong kapatad, ding apostol, atin lang matsurang milabas. Pero yung Diyos, pinili na lapamurin. Uling balo na, ating masanting apahintungol. Nyang panagkat na kay katamong ini, mo papaboren na yung matsura mong milabas, diktana ing pahintungulan mo. Amen. Pasyag tayo po yung kasalpantayanan tamo. Sasalpantaya ko, King Diyos, sigpang lubos may paya, lina lang king banwa ang ponyato, at kang Yesu Kristo ng anak ng bugtong nga ginuta mo, pengagli king upaya ning banal na Espiritu, mibait kang nuwa na Mariang Birhen, lina sa lalam na upayang Poncio Pilato, mi pako king krus, mete at mikutkut, tinipaya ka ring mete, ikatlong aldos, sinubli ang mebye, pepay siya banwa, makaluklok wananing Diyos, sigpang lubos mayupaya. Iba't ka rin magbalik yan naman keti, panmukum ka rin mabiyang pon may ngamate. Sasalpantaya ko king banal Espiritu, king banal kapulungan katolika, king pamis sa makding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasublirang miring mete, at king biye alamangga. Amen. Sumangid da ring milabas akapalpakan da ring apostol, ing Ginong Yesus pinili na lapamurin, uling manakit yang kayapan ka ring pusura. Yang pang taming kapasalamatan tamot ding panalangin tamot nga tamong manalangin,
Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Ginoong Yesus, ipayabot mo ka ring pamuntok ming pampolitika, ing kamalayan, adakala ka ring kalulo ning lipunan. Ding alang tuknangan, ding takas ka ring sarili lang karinan, ding alang kapanintunan, ding pepayem burisan daring karelang pengari at asawa. Manalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Ginoong Jesus, balikdan mong mitmong lunus, ding talasal pantaya mong alang pastol, ban manimuna karela, ding parokyang alang pari, o esa patapangalingap, ding siralub at pastul akulang na masabal. Manalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Ginoong Jesus, ipayabot mong lawan mi, langmit mong lunus, ding kayanakan, aalang parasan, o alang mamantabe, ding matwang malungkot, king karelang pamagdili-dili, ding sirang pamilya, at ding miyayabe, amatampang pamiyasawa. Malalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Ginoong Jesus, balikdan mong mitmong lunus, ding kaya kaming komunidad, pisan metungan mula, bustan mong tanggapan doring migkamali, at matula kong lingapan ding sabla. Manalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Ngeni po, adwan taming sarili tang kapagnasan. Malugod mingib pa, oreni po ring panalangin da rin kekang anak, aduan ming pakiramdaman mula kapamilata ng Kristong Ginumi. Amen. Manalangin kay kaluguran kong kapatad, baning kaya katamong daon matanggap arapaning Diyos ibpang lubos mayupaya. Tanggapanin sana ning Ginoo iting daon karing gamat mo, kay kapuriyan po ni kaligayan ng lagyuna, kay kasaplalata mo, aning mapilog ng banal a kapulungan. O Diyos sa ipamiging kapamilatan dareting ayining tinapi at alak, kaburian mo king meto ketawan mga biyayan niya kaniting pamangan, mibayo yasikanan kaniting sakramento,
Ipagkalob mo sana kapilan man king ding katawan at kaisipan mi, magkulangan kaniting kasaupan, itingan puaduan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabe yake kayo, Kekon, Timote. itas yu laring puso yu. Katas na lo, kinggin. Salamatan tayong ginuwa Diyos tamo. Kay karapat dapat. Pong matu. Tunay karapat dapat ampon matulid sukat ampon makakabos. Ing puryan ampon pasalamatan da kakapilan man ampon no karin manoy pa Diyos sa malugod ampon maganaka. King pamaylas ampon pangasubli ng mebyan ng anak mo Jesus. Timawa na kami iba't king pamanalipa ning kasalanan ampon kamatayan. At pigkaluba na kaming dangalan maging lahing pinili. Suging pari banalabalayan balen ay niwi. Numan ka rin ibulalag milaring makapagmulalang dapat mo. Uling iba't king karalumduman inawos mo kami. Papunta king makapagmulalang sala mo. Ulinita kang bedaring sablang korring anghel ning banwa, ngamingan pong pupuri. Itamongan po. Hosanna, Hosanna, ikaw sa kasan. Hosanna, Hosanna, ikaw sa kasan. Ang malayang daratang, inang yuling Ikapin, ing banal oy pa, sibol na kaning sablang kabanalan. Uli na nitay panigapumi, itugtugming espiritu monti mo yung titipang ambon kareting ayin mi, ban pabanalanalat para ke kami gawa na lang katawan ampon daya ding ginuming Heso Kristo. At atandanan mi pa kanitang benging mi pagtaksilan niya, ing ginung Jesus kinwane ing tinape, pepasalamata na kampon pinuri oy pa, piraso ning tinapit dinwang na karing disipulo nat ngana. Kuanan yiti kayungan mangan kayo kaniti. Huling itiing katawan ko amidawon para ke kayo. Makanyan mo naman kay bat na ningapunan ng Ginong Yesus kinwa ning kalis, pasibayin na kang pepasalamatan at pinuri o iba, at dinwang na iti karing disipulo nat ngana. Kuanan yiti kayungan minom kayo kaniti, huling iti ang kalis ning daya ko, ing daya ning bayong po nalanganggang tipan, amibubu para ke kayo at para karing sablang tao, ban kanita mi patawaran laring kasalanan, daptan nyo iti king pamigagana kayo kanako. Ing misteryo ning kasalpantayana,
Iniangin gaganakan mi mapamakalulong iba, ing kamatayan ng poning pangas subli ng mebye. Daraon mi kekaiting tinapi na ning bieting kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keking pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo ampon subuyo keka. Ikamingan sanang misulusulo king katawan ng pondaya ng Kristo, tipuna na kaming timong metong ning banale espiritu. Ganakan mewe pa, imbanala kapulungan mong makalaganap king meto yatu, ban mi ganap yaking lugod kambye ng Leo ing papami, Florentino ing obispumi, ding sablang pariam pon diakono, at ding sablang susuyo king banala kapulungan mo. Ganakan mula naman ding kapatad ming minuna ng pepay nawa king pihong kapanayan ning pangas subling mebye, king pakalulo mo idalamulat ding sablang beyango na bie, ketang masalang arapan mo. Pakaluluan mo kamingan, gaon mo kamingan karapat dapat magkamit king bielang angga, ban kambening no na Birhen Maria induning Dios, kambe ng San Jose ng esposo na, ding apostol at ding sablang banal, ami biebye kalugod-lugod keka, king kekabanding panahon, apuryan ng pon apaligayan da kasana, king kapamilatanang Heso Kristong anak mo. King kapamilatanang Kristo, kambena at kaya, ibang mayupayang tutu, kagumning Espiritu Santo, pupuryan dakat parangalan, manggaman kingalan angga, pupuryan dakat parangalan, manggaman hingalan angga. Maus tamong iniking Diyos, Ama nakit, karing kayapan tamo.
Ikabos mo kami king sablang marokoy pa, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawun mi, ban king kasaupaning pakalulu mo mitimawa kaming parati king pamanalipaning kasalanan, at mikabyus kami ngalang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ang pon pagsadyan mi, ing panyatang ng mipnong ligaya ning talapangabos mi, i Hesu Kristo. O Diyos, sa ipaming ginuming Yesu Kristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ko ke kayo, ing kapayapan ko babiye ko ke kayo. E mula sana mabalik ding kasalanan mi, pansinan ming kasalpantayanan ning banala kapulungan mo, lain ming pamayapan ng ponpisan meto nga nagpangking kaburyan mo, ikang mabibiyempon magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapanan ning Gino, mantabe ke kayungan. Ekon. Yang pangtayong kapayapan ng Kristo, king balang metong kapayapan po ke kayungan. Kaluguran kong kapatad, o ining kordero na ning Diyos, amanakit, dapot mamatawad ka rin kasalanan tamo, at manakit mo naman king paintungol tamong mayap, mapalad tamong ining tatanggap kaya, kaniting banal apamitipon. Ginoo, E kumatampon tanggap ke ko. Dapat iyagas miya nga mano mo, kumayat na ako.
pagmamahal mo't pamaninga. Salamat po, salamat po. Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, Ginoo, at Ginoo. Salamat, King pagmamahal mo't pamaninga.
Manalangin tamo. Oy paming malugod, iti sanang banala pamakinabang at tinggap mikeka, antining pawagan na ing pangayagom mikeka, mamunga mo naman sanang tune kametungan karing sablang galame na ning banala kapulungan mo, itingan po aduan mi, kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Kapabalwan po, atin tamo pong second collection para karing miapektuan at biktima ning lindol king Mindanao. Dakal pong salamat. Malago. Kaba pong kokolektan dala po din kay kayo pong donasyon. Ini pong collection po ngayon, special collection niya po. Tamo po third Sunday po ngayon. Nyapin po siguro magtaka kayo. Huling in Catholic Bishops Conference of the Philippines, sinulat niya po karing ganaganang obispo tamo, king mabilog a Pilipinas, mag-apilaya po, ban kanita po sumaup tamo karing ganaganang taong mesalanta king lindol, ne po? Ing lindol po layang pipilian na panahon. Pero tsuta mo po ngeniketi, midarake tamo ketang agyu tamo, malwalas king pilubluban tamo, uling balo tamo, wag yan tao la po Mindanao reni, kapatad tala. Makanyan niya po yung kasalpantayanan. Payabot da po, din kay katamong kasaupan, ing kay katamong lugod, karela. Nya salamat po king lagyunan ing kay katamong arsobispo, iapundong karing kayong saup. Sana po parati tala pong pangadi, ban kanita lalo miyangat la, makasulong la, king karelang pamibiyebye, at lalo deng akit king matigik kasalpantayanan, ing Diyos amamantabe karela, kapamilatan na mo naman ning kikatamo pong pamanantabe karela. Nung kutang yu po, among no karin la po miras deni, diretso la po king Bishops Conference padalada po karing obispo king Mindanao, miras la po karing Katoliko, agyangela po Katoliko miras nanla. Ne pa? Ulingita mo pong Katoliko, agyang miyaliwata mo po kapanwalan, pero paniwalan tamo, ing kasalpantayanan tamo, yang tune kasalpantayanan, pero reng aliwang kasalpantayanan, kapatad tala pa mo rin po rin. Ne po? Nyada kala salamat po karing kaya kayong saup ing Diyos, yan na pong balang mablas king kaya kayong ganaka. Talakad ko po. Ding pipumpunan tamo king kasalpantayanan, ding apostol, anyang mamili yung Ginoo, ela po perpekto. Pero pepaboren ning Diyos na ing eda pa nga perpekto maging yan dalan ban ela sumulong. Yaman ano na sana karetang panawon misa kabtamo, talakad tamo. Tamo papaboren, na ing kaya katamong matsurang milabas, diktana, ing mayap tamong pahintungol. Ing ginuman tabeya ke kayo, at ke kantimuri. bendisyonan ako ning Diyos sa mayupayang tutu, ingib pa ampo ning anak, ampo ning banala Espiritu. Amen. Ing Eucharistia miyampang ne, kambena ning Ginoo, at intamong mayap apain tungulan. Salamat, King Diyos.